preparando la fogata. Aquí está Chiveta. Puedo prender mi fogata y complicármela mucho. Ahorita más se prende la leña. Ya tenemos fogata. Mínimo. Así que miren, pueden hacer un soplete y ya de esta manera pueden hacer su fogata. Cuando más que prenda ya lo apagamos y listo, ya para que únicamente estamos ayudando con ella para que ustedes aquí estamos, que puede estar chiveta mínimo. Pero banda, aquí estamos esperando que prenda la fogata mínimo.